Maupay to Canigao. Adi kami ma-vlog. Overheat. Ew. Ew. Daybreak na. Canigao Island. Mahusay. Ay, so, la it camera. We've come to the rocky area, or the rocky part of the island. It's actually pretty sharp. The branches that you see over here, they're actually orange. I don't know if this tree has a disease, but it kinda looks good. No entiendo por qué estoy comiendo si quiero dormir. El tiempo se pasa más lento y comienzo a reír. No puedo parar, no puedo dormir. Tengo que seguir comiendo hasta el fin. Background is actually the heartland. Gagamit hin mga shoes. Gagamit na pagsungo. Ano diri perfect? Kay nabuko ang pula. Adi kami ha Canigao. Enjoy, grabe. All I wanna do is write a stupid song with a three-line chorus. You can sing along, and if it feels so good until it's gone, will you love me? Look at me, tell me I'm a loser. A simple-minded microphone abuser, that is me. And I guess I know the reason why you hate me. But I won't let your condescension break me, so sorry. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Baka may relasyon kamo, Tricia? Waray. Jason! Ayoko dinak! The Canigao adventure is almost over. Natulog na namo ni Roger B. Wala ako picture! Kain na kami, gaw.